An badenw an bena kuma kow daminɛ kasɛti sabanan de kan. N'o ye an fa Adama ka cɛsiri ye dugumakolo sanfɛ ka balo a wɔsiji la. O do kama Alahu subhanahu wa taala ye an fa Adama lajigi dugumakolo sanfɛ. Kabakolo be kan ka pɛrɛn wa fiɲɛ batigɛla dugumakolo sanfɛ o don tɔgɔ kama. Wa fiɲɛ be kan ka an fa Adama ani an ba Awa gwɛngwɛn. Alahu subhanahu wa taala a sɔrɔla ni ka an fa Adama ni an ba Awa wele. A y'o wele yɔrɔ min na ne badenw. O do kama fiɲɛba duguma wa ni kabakolo be kan ka pɛrɛn o fila y'o kɔmunu. Alahu subhanahu wa taala ko an ba Awa ma, a ko ye yiriden dunni min kɛ kalo kalo n b'a ji dɔ bisi ka bɔ i kɔnɔ. O de kɛla musow ka laada ye. Wa yiri fara min tole i kɔnɔbara la min'o kɛ denso ye. Wa n'i bena den wolo dimi min bena i la o bena kɛ i ka jangata ye yiriden dun sababu la. Wa Adama e de bena baara kɛ sisan ka sɛnɛ kɛ ni ka Hawa balo. O do kama ne badenw hali bi fiɲɛ cilen do dugumakolo sanfɛ. Mɔgɔ wɛrɛ tɛ dugumakolo sanfɛ ni maa fila kɔ, n'o ye Adama ani an ba Awa ye. Wa o do kama o be taamana nka danfɛn cɛjuguw caaman be dugumakolo sanfɛ o wagati la. O do kama Awa ni an fa Adama tola taama na o nana danfɛn cɛjuguw ye sira la. O danfɛn cɛjugu ninnu o girinna ka da o kan. Wa o maa fila borila ne badenw o yɔrɔ de la. O do kama e ko lajɛ saa ye k'a ɲɛsi o ma. Alahu subhanahu wa taala ye saa danga min kɛ ko a bena fofo duguma. Wa danfɛn cɛjugu nana yɛlɛ saa kan ne badenw ni k'a nɔɔni dugumakolo kan. O do kama ne badenw an fa Adama ani an ba Awa e k'o lajɛ. Fiɲɛ barika ka bɔ dugumakolo sanfɛ. Wa fiɲɛ ye o kirinkara ni k'o be ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ne badenw. O do kama hali bi san be kan ka kulu. Wa fiɲɛ be kan ka ci hali bi tuguni wa danfɛn cɛjuguw be kan ka kule dugumakolo sanfɛ. Wa o do kama danfɛn cɛjugu minnu be kulela o kulekanw. O tun cɛ ka jugu kosɛbɛ. Nka fiɲɛ nana jɔ min kɛ san kulu fana nana jɔ. Ni dugumakolo madala ne badenw ka koɲɛw sigi yɔrɔ kelen na. E ka kalo mulu lajɛ ani tile fana be kan ka bɔ. Wa o do kama ne badenw ni maa fila kiringaranden do dugumakolo sanfɛ. Wa Alahu subhanahu wa taala ye tile yanga min kɛ ni dugumakolo basigila. O do kama an ba Awa de kɔnna k'i ɲɛ dayɛlɛ ne badenw. Hawa y'u ɲɛ dayɛlɛ ni o fila dalen fiɲɛ batigɛnen kɔfɛ. Hawa ye a y'i dɛn a be an fa Adama filɛla ni ka filɛruw tigɛ. Hawa be kan k'o lajɛ min kɛ, a sɔrɔla sisan ni ka an fa Adama wele. Adama y'i ɲɛ yɛlɛ. Awa y'i kanto a ma, a ko an tigi Alahu subhanahu wa taala y'an gwɛn ka bɔ alijinɛ kɔnɔ nka a ma a kɔ don ka bɔ an ma. Adama ko ale yɛrɛ danin b'o la, nka an be yɔrɔ min na ten nin ye dugumakolo de ye. O do kama ne badenw ni maa fila be kan ka fɛn bɛɛ lajɛlen filɛ dugumakolo sanfɛ. Wa an fa Adama y'a dɔn nin yɔrɔ de la ko ale kan ka sɛnɛ kɛ. A ye sɛnɛ daminɛ. Wa ani Hawa o be balo o ka sɛnɛfɛn na ne badenw. Ni k'o dun sabu kɔnɔw ye o dun cogo yira o la. O do kama ne badenw e ka an fa Adama ani an ba Awa lajɛ. Wa hali bi o be kan k'i munumunu dugumakolo sanfɛ ne badenw. Hawa ye danfɛn dɔw yira an fa Adama na ko nunnu y'a suguya jumɛn de ye tan. Yanfɛla la. Nunnu ye danfɛn suguya jumɛn de i t'a to an ka jigi ka taa o lajɛ wa. O do kama ne badenw. O danfɛn nunnu fana be ji la. Wa Hawa kabakoyala danfɛn nunnu ta yeli la. O do kama
jirofɛnw fana nin bɛ yen wa kungosogow bɛ yen wa danfɛn cɛjuguw fana nin bɛ yen o fila jigila ni ka boli daminɛ o bɛ nana o yɔrɔ la ne badenw ala ye minɔgɔ su ka bila o la o nani biri ni yɔrɔ na ya o b'a kan ka ji min o do kama an fa adama ye ji min ni k'i ɲɛmada awa la awa fana nin bɛ kan ka ji min ala y'o kala ji min cogo la ne badenw k'a dɔn k'a fɔ ko ji de bɛ fanga di wa ji kɔfɛ fana ni o ka tila ka dumuni kɛ nka ni kɔnɔw ye dumuni min kɛ o b'a dɔn k'a fɔ ni kan ka dun o yɛrɛ bɛ dɔ ta o b'a dun ne badenw o do kama awa ni an fa adama o tola dugumakolo sanfɛ o bɛ kan ka kungosogow filɛ n'o ye samaw ye nin ye aw badenkɛ ye imam awalawala buwake dugu kɔnɔ ka kow daminɛ kasɛti sabanan lakali aw ye wa o do kama samaw filɛ nin ye o bɛ kan ka kule wa danfɛ cɛjugu dɔw bolitɔ filɛ ka na olugu bɛ bɛn o tɔɲɔgɔnw kan ni k'o faga o do kama o filɛ nin ye o bɛ kan ka o tɔɲɔgɔnw faga an fa adama ni awa y'o ye min kɛ olugu yɛrɛ jatigɛla o y'a dɔn k'a fɔ ko ja kungosogo ninnu bɛɛ tɛ ɲuman ye ja cɛnikɛlaw fana bɛ kungosogow la o nan'o nɔfɛ wa olugu ye boli daminɛ o yɔrɔ de la an fa adama ni an ba awa bolitɔ filɛ nin ye wa kungosogo cɛjugu ninnu b'o nɔfɛ ne badenw o bolila k'i pan k'i tunu ji la wa kungosogo ninnu nana k'i sen don ji la ne badenw ka tila ka sen labɔ o do kama o danfɛn cɛjugu minnu filɛ nin ye ninnu tun ka ca dugumakolo sanfɛ ni doni kama an fa adama ala ye k'a lalɔnniya fɛn minnu tɔgɔ la alijinɛ kɔnɔ ni min jigila an fa adama miiriya la a b'o dilali de daminɛ nka o do kama kungosogow y'o gwɛn min kɛ n'o dola ji la n'o ye kungosogo cɛjugu ninnu ye o do kama dugumakolo kan to falen no ni danfɛn cɛjugu ye minnu n'o bɛ tiɲɛni kɛ o do kama fana ni o fila filɛ nin ye ji la ne badenw o nana taa se yɔrɔ dɔ la o fila e k'o lajɛ an fa adama k'a dɔn yan de ko ja jɛgɛ bɛ se ka minɛ sabu kɔnɔ dɔ nana jɛgɛ minɛ a filɛ nin ye wa an fa adama fana ni ye bɔlɔ dɔ dilan a ye jɛgɛ minɛ min kɛ a bɔla n'a ye ji la nka o tɛ tasumako kalama o ye jɛgɛ ni o y'a tigɛ ni k'a kɛnɛ dun sabu o do kama o tɛ tasumako kalama hali bi o do kama ne badenw su nana ko wa kalo muulu bɔla wa kalo muulu bɔlen an fa adama ani an ba awa o y'i da sunɔgɔ la an fa adama a bɛ kan k'i miiri ni ka dolow lajɛ ne badenw fo ka taa dugu masaden jɛ wa dugu masaden jɛla ni tile bɔla o do fana ni kama an fa adama ani an ba awa hali bi n bɛ kan ka olugu ka masalaw de lakali i ye a filɛ nin ye a bɛ kan ka kurun dilan sabu ala subhanahu wa taala y'a lɔlɔnniya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛcogo la o de ye wa ala ma adama asmaha kullaha adama lalɔnniya fɛn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a n'a dilancogo la wa a ye kurun dilan ani hawa yɛlɛla kurun ni sanfɛ o b'a fɛ ka taa ji kun dɔ la o do kama kurun bɛ kan ka taa n'o ye o filɛ nisɔndiyanen filɛ nin ye ne badenw nka ji jigiyɔrɔba bɛ yen o nana kini ɲɛsi o yɔrɔ ma n'o ye kulu sanfɛla tindin jigiyɔrɔ ye o do kama ne badenw o bɛ ɲini ka se tindin jigiyɔrɔ ma an fa adama kamana gana koyi ka da kan o ɲɛsinin bɛ yɔrɔ min ma ji barika ka bon o yɔrɔ tɔgɔ la wa tindin jigiyɔrɔ de ye o yɔrɔ ye ne badenw o yɔrɔ la an fa adama a kamana gana sabu ji barika ka bon o yɔrɔ la kosɛbɛ ji fanga ka bon wa o sela tindi jigiyɔrɔ ma ne badenw o ka kurun karila ni yɔrɔ de la ne badenw wa ji ye o fila bɛɛ lajɛlen ta ka taa o taa yɔrɔ la o ji ye o fila bɛɛ lajɛlen ta cogoya di e k'o taatɔ lajɛ ne badenw ji bolo o do kama o fila bɛ kan ka kule jikulu bolo ne badenw wa fo ka n'i tunu ji la o do kama
o tununi ji la bɛɛ lajɛlen taala ka fan an b'a awa taala ji kun dɔ la wa an fa adama fana ni tagala ji kun dɔ la o do kama an fa adama kiringarala nga an b'a awa de fɔlɔ kɔnna k'i ɲɛ yɛlɛ an b'a awa bena ɲɛ yɛlɛ wagati min na ne badenw o kɛla ba kangun kan o do kama a y'i ɲɛ yɛlɛ ka sagajigi fila jɔlen ye a yɛrɛ kunna ale t'o fɛ a bɛ sukola le ja ni sagajigi ninnu o jɔlen do o kuma na an b'a awa kɛrɛfɛ sagajigi sabanan fana ni gɛrɛla ka na fara fila kan ne badenw hawa tola sisan a bɛ kan ka an fa adama yɔrɔ ɲini ni ka an fa adama wele o do kama an b'a awa tola ba kangun dɔɔni kan a ye an fa adama dani ye fan dɔ fɛ an b'a awa a panna o yɔrɔ de la ni k'i tunu ji la ni ka na an fa adama nɔfɛ a y'i tunu ji la min kɛ a ye nɔɔni kɛ fo ka taa se an fa adama kɛrɛfɛ a seni an fa adama kɛrɛfɛ o dotɔgɔ kama ne badenw a ye an fa adama ta o kuma na a y'i bolo d'a kan ni k'a wele a y'an fa adama wele min kɛ o do kama adama y'i ɲɛ yɛlɛ ni ka hawawu filɛ o do kama ne badenw Alahu subhanahu wa ta'ala kɛlen filɛ nin ye ka ni maa fila fara ɲɔgɔn kan tuguni wa o ye kulu dɔ ye ne badenw sisi bɛ bɔ yen wa kulu tɔ kelen digɛn b'o la o nana mun miiri an ka taa digɛn kulu la walasa an k'an yɛrɛ sutara o kulu kɔnɔna na o do kama o filɛ nin ye o nana o digɛn de da la ne badenw sabu nɛnɛ wagati bɛ kan ka surunya n'o ye fo nɛnɛ ye wa o y'a dɔn k'a fɔ ko olugu kan ka don kuluwo kɔnɔ o ye saga filani minɛ o kuma na ni ko olugu sama ka na saga tɔ kelen o y'o to yen o do kama ne badenw fo nɛnɛ donnen filɛ nin ye an fa adama ani an ba awa o bɛ kuluwo kɔnɔ hali bi o do kama nɛnɛ barika ka bon Alahu subhanahu wa ta'ala y'o lalɔnniya tasuma ta mɛnɛ cogo la wa an fa adama filɛ nin ye a bɛ kan ka tasuma mɛnɛ wa a y'a mɛnɛ yɔrɔ min na an ba awa bɛ tasuma fifa ne badenw kow daminɛ wa o fila tola sisan o b'o yɛrɛ jala tasuma na ne badenw nin bɛ fɔ ma ko kow daminɛ de ye nin ye n'o ye diɲɛ yɛrɛ dan wagati ye Alahu subhanahu wa ta'ala ka sebaaya kɔnɔ o do kama ne badenw fo nɛnɛ barika ka bon wa an fa adama ani an ba awa bɛ kuruwo kɔnɔ hali bi wa ne badenw min bɛna bɔ na minnu lakali aw ye kasɛti 4 nana n'a ka ja ala ye wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.